Sabunmu kok kayak warna partaiku waktu kampanye ya? Tapi kalah. Udah gedé, di Bali banyak kalah, udah angkat yang kalah ada nih menang. Ayo kita baju putihmu itu seperti itu. Iraga sing taén lah. Jadi bungut kembali. Ada ulun sini. Sira sané wikan desa Tluh Ranjana niki pakpak bungkul-bungkul. Yén ada bani lian ibu kasa makpak, ci langsung kolesterol. Kedalem liang macan. Ada gitu. Sing udah mama. Apa sih? Lihat. Niki. Salah kakak anak gitu di penguji. Beli aku sing nyak mamacan, berutang liaké mamacan. Main maju. Beli yang ibu BH manilek kata nyonyo gini kok. Nah, sing nganggon baju no? Hah? Sing nganggon baju kaos. Maksudnya? Icang kan ngaé baju. Kan acang sing berat ngaé baju sing berat-berat. Cang ngelah baju. Apa? Sing menang-menang. Oh, ben tedang ci. Puas, puas, puas. Cang paling ngalih nyaman cang. Nyén. Iwa senter. Usan, wo, ijo ada ngencah, ijo ada. Sing sekan yang kena ngencah, wo, dua belakang, belakang. Nah, wo ada kamar mandi. Ijo. Di belakang. Oh, kamar mandi umum sih, kamar mandi untuk nyamo semeton masyarakat sih. Kamar mandi umum itu maksudnya untuk masyarakat tuh. Sih. Maksudnya? Umum di samping kamar mandi ini misi pintu umum itu nggak. Maksudnya? Jelema ditu ngencah, gulu ditu ngencah. Terus sih kamar mandi umum adanya. Apa? Alam terbuka. Di puan cang di Pura Dalem cang kan karya. Hah? Karya ngenteg linggih. Hah? Beli mencelep kamar mandi cang. Enggak. Cek mencelep kamar mandi kan kamar mandi telu misi. Bener. Pria, wanita, ini besik sing bakal baca. Adi sing baca. Kamar mandi sulinggih bakal baca. Baru mencelep. Harus melenan kamar mandi sulinggih. Mulai nya kami kamar mandi pria biasa ngencah, wanita untuk ibu-ibu kamar mandi sulinggih bakal celepin. Baru muka pintu plak tutup langsung. Oh, sudah memusuh. Oh, adi begitu mantra gitu baru pesu ternyata kamar mandi sulinggih. Di sulinggih nak mantra muaré. Oh, yén sulinggih ngencah memantra. Muaré. Muaré. Yén ci kan dadi mangku masih. Misi ci, Win. Mangku-mangku kan misi ci. Yén kungat. Waluh ke kungat. Kepang singkat ku mangku mul lantas. Kumul. Oh, nek mangku mul ci, mangku kapuk, kupuk. Neleng. Kunyul. Cara ngomong aja ya adek-adek. Swastiastu. Swastiastu. Sira raga. Tadi gitu sih, Mas. Yén peturu mangku nak mula gitu nya. Oh. Oh, berarti ci jadua ni mangku. Misi ci, Bib. Ku cang sing sombong, ah. Busan semeton ané ngundang apa watangan tuh? Semeton Kama Sutra nih, kan? Itu meguru. Apa adané? Kama Sutra. Cang kama, cang sing nawang, ané sing uri to nawang. Apa to? Hah, aduh, jijik. Eh, cang bisa kéto. Au, au, jijik. Cang bisa masih. Cara batu melablak. Cang bisa masih. Ngujang cang. Sing, nak ia ngorang ci bisa lemput ci, koné ya. Coba. Jijik. Wéh, ngoyong, nyak, sing lucu kok. Oké, tuh, ngajak, abin sing lucu aja. Aja. Dalem itin sukses, cangé koné gara-gara ia, cang sing sukses. Iya, Bapak. Sorry, nah. Wis ngenan, sing teka wis melantik itu, Bu. Apa melantik? Bin mani nak nyamo-nyamo melantik né menang, ya dini nu ngigel. Pak sing bareng mrika. Bareng mukané sing ngajak. Sing bareng dé nani. Sing rugi foto di perempatan Kediri itu. Eh, perempatan Kediri. Foto cén. Ané kéné to. Ih, foto cang to multifungsi to. Pas pilkada di perempatan menuju kéné. Apa no tujuan ci kéné to? Bila jit. Aduh, jijik. Adi ngomong aja anak muani, jijik né emang. Omo ci, omo ci to. Ci, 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 Pak. Nggih. Cek, cek, satu. Bu bener, mé. Satu, cek, cek, Bu bener, Bu bener. Satu, cek. Satu kalah, dua menang, cek, cek. Dua menang, cek. Satu kalah, cek. Dua menang, cek. Satu kalah. Semut, semut. Kija ambin mulih. Jani sengabung dadi wakil bupati, teka ipin-ipin, badingan, badingan, badingan betutuné, apang tusing gelar sanga, betutuné i sengap, badingan. Lancar aja bungut sing walek. Pis cangé amah, promosiang sing, pilih masih sing. Sing ya nyak milih ci. Nyén. Yo, kapok. Nah, sing bebuung modalin ini. Nak ka jumah cang ci ngelih suara. Salingan jumah ci di Tabanan cang kalah. Jumah cang di jo. Badung jumah ci. Oh, berarti menyalawi. Cina drama cang menyala. Nah, nah. Apa cang? No drama. Ci. Menyala. Mani pedidian kok ngigel di Klungkung nah. Cang lucu. Sing, ci kan menyala, kan nak no drama, hidup cang biasa-biasa ya. Sengap bagus sebenarnya. Apa takonan kén sengap? Bin mani. Sengap kan bagus. Sebenarnya ya menang, guys, gitu. Cuma kalah suara gitu. Coba ulang nyincian sendiri, cang. Ané cén. Sebenarnya. Sengap menang sebenarnya, ané sendiri apa? Kalah suara. Dija sebenar menang. Semangat ci menang. Pelih ci Nyul, sing semangat né sengap menang. Laguné bo menang ija-ija. Bepilar laguné. Viral. Pilar. Né apa judul Calonarangé? Calonarang mengundang wakil bupati gagal. Liak sejebak tong kaso. Ada beliak kéné teka. Onyo gagal to. Bungut ci, to gagal, cangé nu sing engkén, yang penting gagal. Ci, ci menyama, jak ya pada-pada di mangku, dia nak saling menjatuhkan. Kagak, harus saling mendukung. Saling mendukung. Raga menyama. Nyama ci ya cang baca-baca. Ci mangku jak dua, cang sing mangku. Demi siji. Kungap jak kunyul dadi mangku, cang sing dadi mangku. Cang dadi balian cuma. Putu dasné putu. Apa putu? Apa to? Kéné to sumpah. Pastu. Pastu. Ci jangan benar. Jangan salah. Eh, maksudnya ci dadi balian? Balian. Sing atu aji cuing pet to. Di dija guru di sekolah né. Nyak seger balikin balian. Ih, betul. Ih, cang di Kerametan di Tabanan cang ngubadin. Dot matakon né, sautin munyiné. Inggih. Nyak seger ban ajak balian cumpet né Ratu. Ratu bagus né. Ratu Panjul. Ratu Panjul. Iya, iya, iya. Inggih. Inggih. Nyonyo yang gimana? Mampu nyonyo, Ci? Nyonyo sakit tuh. Aduh, sakit. Mekeremen gitu. Nak muani apa, men? Busan gitu, né kurang jemada usut-usut nyonyo mekeremen. Nah, lu kalau gitu. Ci ajak cang tuh harus bersatu, Nyul. Harus bersatu. Iya, ci ajak cang, ci mangku, cang mangku. Nah, ci mangku, cang balian. Seger. Ipuan pepitu nak muban mulih. Seger. Dasa mati. Dija nyak seger ban jak balian tuh. Aku bersatu. Cang mangku, ci mangku. Ci seniman, cang seniman. Begitu, ci pegawé, cang pegawé. Ajak telu ngigel, yo paling sing setia. Aduh. Iraga berag-berag, bedik nah mokok gigis, amoné kan stabil. Stabil. Keliwat, ci kuda berat badan ci? 70. Cang 80 mirip. Mirip. Karo belah. Micok sajan tepuk kutang dasnya. Di kehidupan tuh. Bapan ci bo mati. Bo mati, bo batu petang tiban, wé tanem cangkiang ke jani sementik-mentik. Kadén cepucul. Bapan ci mati. Mati. Bapan ci mati masih. Oh, mati. Mati tapi mau tunggal, ci mau tanem. Mau tanem. Sing mentik. Sing. Bapan ni kapuk tanemnya mumpung hidup. Nyak mentik. Biasanya ané hidup tanem pasti mentik. Yang mati tanem berat. Bapaknya udah dadi pengayah jani. Masa? Tuni cang nyebut ya tuh kerauh bapakné. Iya. Kan pesuli kamar tuh. Ini oh. Eh, nanang cang asam urat. Kerauh. Adi kerauh, Haji. Ngejar ini cuma ada nak ngejar tuh nak kerauh. Kena penyakit sik katanya. Apa tuh? Sik. Sik seven. Ci sing bisa bahasa Inggris. Apa bahasa? Sik seven. Apa artinya? Sakit tujuh. Ki apa sing tawang ci bisa wécang lan nak megaé di setoran. Restoran. Setoran di Ubud. Oh, di Ubud sih megaé. Restoran. Tongos makan-makan. Oh, restoran dija? Di Pepek Bengil. Dija? Pepek Bengil. Oh, tugas itu. Muput-muput bulan pepek. Di ajeng pura né YouTuber liu beli ci ngomong bisa dadi kasus ci cang contohnya. Oke. Beli ngomong dadi kasus bisa dong awang ngomong bebek bengil, bebek bengil. Cang mémén cang Jawa kan sing bisa ngurin bebek. Oh, bisa. Oh. Nya, ya contoh tuh kan bisa. Oh, di dia pakai? Di pepek bengil. Bebek. Bebek. Bebek, bebek. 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 Bengil. Mekatan. Oh, bebek. Yén sing makeledan, mentul yo. Oh, makanya lah keledan deh. Bebek. Nah, tuh mentul. Ah, ah, pengen. Sek-seken cang ngelah timpal kéné lah. Kau, kau pengen main mau kremasi, Bayu. Apa adanya gitu? Tuh, tongos refreshing, ané langsung ajak jalan-jalan ke Gua Lawah dalam puri. Eh. Milu sih. Apa milu sih? Kremasi. Nak mati-mati apa kemo? Mapan ciné bo mati, mani bo pengeloras nyidang, langsung mendak nuntun, Gua Lawah dalam puri. Papan cang kéto, papan ya kensing. Mati sing. Orin apa mati nang rumah? Orin papan ci mati malu. Eh, jadi cang matakon aja ci. Panyul. Engkén. Ci kan mara ngelah panak ané nomor dua. Ah. Konén matelu bulanin. Konén. Mani ketika ngetelu bulanin panak ci nomor dua, anggaplah nanang cang, nanang ci maragatan gegaén ci jumah. Berarti bapan ci anggon bapan. Oh, dadi panak. Bamani ci. Panak ci. Mekak aja nanang cangé. Yo, harus, harus isi pemerasan, harus ngelah kak. Harus ngelah kak. Harus. Patut cara ci ngap. Panak ci ini bok leh-leh, ben duang tiban sing orang nyanyi panak. Oh. Nah, yén sing ada reraman ci jadi nanang ci sing nu, anggaplah nanang cang to nanang ci. Ané marangkatan beduang tiban, panak ci kal matatah masangih. Oké. Aduh, aja. Mémén ci nu idup. Nu. Mémén ci. Nu. Éngkén asan bang cepok-cepok nanang cangé. Maksud ci? Mémén ci ya dua. Adi perkosa ci. Sing perkosa nanang cang dong jak mémén ci. Ngan malu ci bani jak mémén cangé. Macam-macam. Éngkén mémén ci? Mémén cang sakti. Serius? Bisa ngeliak. Dadi bocok. Atah nduk. Dadi keluluk. Atah nduk. Dadi kambing. Dokang. Atah nduk, nduk. Dadi lipi. Atah liak debong aso, atah sing cara mémén cang sakti né. Dadi apa? Dadi hélikopter. Serius? Serius bani sing naik cang. Bani sing naik, adi tawang né hélikopter. Ke sibi petang itu kan, ya mabalik TV di ruang tamu cangé. Cén TV. Cén. Boleh alih cén. Ci ini nang contoh sang milu benci. Tuh eksampliran. Apa eksamplir? Example, contoh bahasa Inggris tuh. You know? Yes. You understand? Yes. Apa? Yes, apa? Iya. Cina nak sih, oh, jangan Cina. Yes. No. Belum, apa bang? Selo kan aman. Oh, mémén ci bisa dadi liak. Oh. Hélikopter. Oh. Adi tawang. Kan dia mabalik TV di ruang tamu, cang tuh ci kan nawang tuh. Oh. Tuh, buk ini tak. Mémé, ke tengah aja bawa petang, kéngkén yo, nanak kebangun kena. Aduh, gitu mau petang, wih, sakti mémé bisa ngeliak, kata cang. Iya, ben lebih sakti, ben. Bu. Hélikopter. Bu, Bu. Mémé cang bisa dadi hélikopter. Negak ke jam, Bu. Bu. Baik, ini bangun, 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 bangun. Hélikopter langsung. Ini dari hélikopter, Ci, Bu. Sing hélikopter tuh katak betekan. Ini tuh pulang, Ci, weh. Sok. Tuh, sekali. Aé, ngentut sama klepon. Jelek di buntut, Ci. Ngentut sama keplot. Auto melingsir dong, kon, Ci. Ngentut ini memunyi, kemudian di belakang luwung, kret. Kepo. Tapi konyang, pergi ngentut. Cang kok sing Ada nak entut kok dia mau kelepok, ya entut mau kelepok kan dia perak. Tapi dini mau ni. Ngentut ci santut. Aé, entut cang keplot. Nak entut nama keplot ci ngentut. Si. Berarti sing ada nang ngentut, neng. Si, benci ngentut. Doot ngentut. Ngentut aja, Pak. Sing nyak pesu nak ramé, malu dia kucing. Malu kucing, malu, malu kucing. Nih, yén ngonyatuang gumi di Bongkasa, ini gumi tenget. Yén sing nawang Bongkasa. Bongkasa. Yén ada nak bisa ngeliak cicing biasa keraung-keraung. Oh, melen-melenan. Ih, melenan kali cipatu cicing, cicing jari-jari tuh. Kali cicing tuh. Oke, dia munyi. Tergantung kali apa munyi. Iya, ngada kuluk mau munyi jam 6 sore. Yén jam 6 sore itu nak sandikala nak ngirim cetik ke bayi ke pasangan. Kayaknya munyi. Iya, nih. Yén siang né teka, ada tamiu, lain munyi cicing. Kan munyi né. Ngongkong biasa. Yén bos teka lain. Kan, kan. Ngongkong pendo kan. Artinya kita bungut nih. Bungut. Nah, oke, itu cicing. Iya, ada lantas cicing memunyi jam 11 peteng. Jam 11 peteng nak mulu liak. Oh, lén keraungané. Mulu liak tuh. Mulu liak tuh. Oh, iya, nak mati, lén munyi. Oh, iya, nak mati, iya, munyi nak. Adi, adi lantang. Ambulan apa? Siapa sing tawang? Yén ada cicing depit, yén ada cicing depit pintu, lén munyi. Engkén. Misi mah kelepat gitu. Adi apal, cang sai ngintip cicing. sakti daripada ci to. Inggih. Ngintip-ngintip, ané ngintip nak manus sing dadi. Oh, sing dadi, sing dadi. Yén raga ngintip nak manus sing dadi. Sing dadi. Yén ngintip nak mamitra dadi. Sing dadi karena ané mamitra, ngentarang mamitra to ada. Nyén? Beburon. Oh, yén beburon, beburon ini ngentarang mamitra. Iya, ané pertama ngentarang nyén? Nyén? Cecek. Yén cecek, yén cecek ngentarang mamitra, lén muliné. Inggih. Mondo. Oh, mondo. Yén nak ngraos, nak ngraos. Nak ngraos. Oh, nak ngraos. Yén nak mamitra. Sudah ke kamar ya, ané ngentarang nyén? Nyén? Toké. Engkén munyi toké né? Nukak celana né mamitra, melalung, menék, toké bu ngentarang. Engkén munyi toké? Bédé-bédé. Bédé-bédé. Bangpo. Bangpo. Bimpo. Po. Yén suba lantas ia suud ngalih gaé. Pesu di kamaré, dongkang atau katak ngentarang. Adi bisa? Matakon pang kuda menék. Kénkén kataké? Basa dongkang aja, basa katak, manggo nengok, buka pintu kéné, buka pintu. Kayot. Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Pang kuda maan, pang kuda maan. Adi bisa ci apal to? Sai ngintip? Sai ngintip apa ci takonin ke dongkangé? Sing, cang ngintip. Oh, ngintip. Iya, gumi grubug intip cang. Nak bisa ngeliat intip cang. Nak ci nak begaén gamelan, dia latihan, nak pang sing pocol. Ci, gamel. Ngujang cang gaén gamel, cang ada sing mesen. Eh, ci cang ngajak sengah to mai nak ngaturang ayah, iraga Iraga ngaturang ayah né, suba bo uling bo tau, apa nak bulan kuda kan né ngayah, bo penabuh, bo latihan, bo cang mang saput to, khusus to. Oh, wih, aja apa ya, saput no drama no. Oh, ci mang saput nak. Cang mang. Oh, bener, bo udang sing nyak setelan to. Hah? Udangnya sing setelan. Sing, cang mang contoh waé. Saput, ya, yang ngalih bahan. Ayo, ngamel pang sing pocol. Ayo, ayo, melu sama gambar nak tuh, tuh, nak. Sing ada, nak minum ya bener, pecinan. Pokoknya Anda menabuh, silakan sesuaikan dengan draf yang ada, agar Anda menuju bintang kehidupan, sehingga Anda ketemulah dengan kabupaten yang namanya Singaraja. Itulah jenis-jenis bir yang ada. Hah? Enggak? Eh, koné ci gamel né. Ya, Bang, kalau dini. Ci, kok jangan nangis, gal, gitu, Ci. Ya. Banjur. Seken cara semuyuran semprot baik kok. Apa tuh? Ya. Ya. Iya. Sanget cilem. Hah? Sanget cilem. Seken, seken, seken. Pas suud né. Bibi suud. Main ambil ya. Eh. Adi mulih ci lagi. Yang ci lagi mulih malu-malu nak ngayah dini. Seken penabuh gamelan ci itu igel ci ngemat lagu Indonesia Raya. To nak ngigel bang ada solah, matanang, matangkep, tangkis to ada solah. Cari raga dini ada ané madan di jagat Astinapura. Astina. Di jagat Astina. Bongkaso né. Hah? Bongkaso. Eh, satu merah. Satuné ada di Astina. Ngiring sapa madeg Ida Begawan Solo. Ah, adi Begawan Solo. Sebenarnya beci satu. Yang jelas kau dinas kengsang. Ida Sang Prabu, yani, oh, yani mengiring iraga dini né pang nawang kéngkén gumi dini budingan ci gumi gubuk. Sing. Ada. Yén sing to kéné, yo yén kéné to au. Au. Apa sih awak sih? Ngedag pasan kai antem ké, ras kai ngén. Lho, di nas sini antem. Tapi satu liu, jani raga tugas iraga né nangkil Ida Sang Prabu. Nah, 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 jani pang sing ngalang benyah. Ini saja. Ci aja, ci aja cang, tugasé man nangkil. Oh, nangkil. Oh. Jangan, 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 jangan. Hah? Kenapa? Hah? Sak sana. Kondén bang malu gamel sak sana bang mulai gamel bang jalan. Kondén, kondén bang dini malu sak sana baru mulai itu. No drama itu baru mulai itu. Eh. Sak sana. Iki, oyong, oyong, oyong. Oyong, oyong, oyong. Iya, liu aja ci pedidi, baik. Oyong, ci, oyong, ci. Selesaikan baik-baik, ngoyong, ini ada masalah. Kéngkén ci gas baju. Jadi seniman. Kéngkén ci gas baju. Sing kan ini ya, ada kok. Si ules baju, selalu baju. Ongkeb. Ayo. Sak, sak. Saksana. Dan dengan bacot kan itu apa jadi? Nih, bisi. Cek sangat kan sakit sih. Saksana. Saksana. Oh, marahnya nih. Jalan tuh. Jalan dulu. Kegiatan. Bukan kegiatan. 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 Kena si bodoh. Kegiatan. Kegiatan. Ampun dikiring karang kepatihan, ampun dari Gusti. Nih, terus. Eh, Dongos. Juga cantik. Itu pesan. Belus, Gusti. Pasti rangno sengkem. Dija suud tabuh to sebenarnya. Kok ngancang kiat biasa magamel. Ayo, Gusti Patih, sampun kiat penabuh ini. Nah. Sané mangkin durus, durus medal palungguh sijang, sampun saya gelikiring karang pada tanggal sama medal palungguh. Durus. Oh, antek-antek dani ya terus ngomong lewat tuh. Oh, oh,